Salut mes élèves, avec vous, Monsieur Shrif Galel, pour enseigner la langue française à l'école capitale. Maintenant, on va commencer par le futur simple. On va étudier le futur simple. La formation de futur simple, c'est l'infinitif plus les terminaisons. Les terminaisons, quoi? Hein? Avec je, AI. Avec tu, AS. avec il, elle, on، اه. يبقى المستقبل البسيط بيتكون من المصدر بلس النهايات. النهايات دي بتتحفظ مع جو بتبقى اي، مع تو اس، مع il و ال و on ا، مع nous avec nous، o n s avec vous، z avec il avec s، elle avec s، o n t. exemple travailler هتبقى travailler plus les terminaisons. travailler يبقى je travaillais، أنا سوف أعمل. tu travaillas، أنت سوف تعمل. il travailla، هو سوف يعمل. nous travaillions، نحن سوف نعمل. vous travaillez، أنتم سوف تعملون. ils travailleront، هم سوف يعملون. تمام. يبقى les mots clés كلمات الدالة الكيوردز على على هذا الزمن: demain، ce soir، après-demain، plus tard، prochain، bientôt، dans plus durée، يعني dans زائد أي فترة من الزمن. طيب، يبقى الكلمات دي كلمات الدالة على زمن ايه؟ المستقبل، le futur simple، الحاجة هتحصل في المستقبل. بنقول غدا، demain يعني ايه؟ غدا. les mots clés قلنا demain غدا، ce soir هذا المساء، après demain بعد بكرة، plus tard فيما بعد، prochain equal next، bientôt اللي هي soon، dans بلس أي فترة من الزمن. يعني dans مثلا ما أقول dans 3 jours je visiterai les pyramides، في خلال 3 أيام سوف أزور الأهرامات. يبقى احنا قلنا l'infinitif plus les terminaisons sauf quelques verbes. sauf quelques verbes يعني ما عدا بعض الأفعال. مش بكتب الايه انفينيتيف، بكتب حاجة تانية زائد الايه النهايات. يعني الي بيتحول بيبقى اير زائد الايه terminaison. الي يذهب، اير ما سوف يذهب مع النهايات. طبعا être هتبقى سير، يعني être يكون، سير سوف يكون معها النهايات. يبقى جو سيري ان دكتور، انا سوف اكون طبيبا. ها faire equal to do هتبقى faire plus او plus les terminaisons. venir يأتي هتبقى viendre plus les terminaisons. طيب بعد كده مسيو عندي vouloir هتبقى votre. vouloir يعني يريد، votre سوف يريد plus les terminaisons. avoir هتبقى pour plus les terminaisons. avoir يملك هتبقى pour سوف يملك. pouvoir يستطيع هتبقى سوف يستطيع هتبقى pour. voir يرى هتبقى vers. je verrai مثلا mon ami au club، أنا سوف أرى أو أشوف صديقي في النادي. أنا سوف أرى صديقي في النادي. je verrai mon ami au club. recevoir يعني يستقبل أو يستقبل هتبقى recevoir. quand on utilise le futur simple امتى بنستخدم الزمن ده؟ طبعا بنستخدمه pour exprimer de événement au futur، حدث في أو أحداث في المستقبل. demain je regarderai les dossiers، أنا بكرة هشوف الملفات. choisis la bonne réponse، اختار الإجابة الصحيحة. nous هتبقى préparons
nous valise. نحن سوف نحضر حقائبنا. Pascal partira. باسكال partira à Paris. باسكال سوف يسافر إلى باريس أو يرحل إلى باريس. vous serez médecin. أنتم سوف تكونون أطباء. je ferai de la natation demain. أنا سوف أمارس السباحة غدا. elles هتبقى elles viendront à ta fête. هن سوف يأتين إلى حفلتك. طبعا عرفنا يبقى كده l'infinitif plus les terminaisons. تمام. يلا حل دي انت. elle au stade هتبقى elle ira au stade. هي سوف تذهب إلى النادي أو الملعب. il طبعا il point libre هو هيكون فاضي الساعة 8 يبقى هنقول il sera هيكون فاضي. ها بعد كده عندي elle point les vacances à Alex يبقى ils passeront. tu joueras au tennis avec Luc. elle طبعا هتبقى elle partira en voiture avec la famille. هي سوف ترحل بالسيارة مع الأسرة. nous هتبقى nous partirons demain matin. نحن سوف نرحل غدا أو صباح غد. demain هتبقى demain je me lèverai à 16 heures. il طبعا il هتبقى il faudra prendre un taxi. يجب عليه أن يأخذ التاكسي. أو on طبعا on égale il elle à la conjugaison أو au conjugaison في التصريف هتبقى partira. nous طبعا nous هتاخد هي الانفينيتيف بلس لي terminaisons. ولو من الأفعال اللي هي لي فيرب irrégulier هتبقى انت حافظ الفيرب وايه والنهاية بتاعته هتبقى nous irons à l'Oxford bar l'autocar أو l'autoroute. ma mère طبعا ma mère fera les courses demain يعني أمي سوف تعمل الشوبينج غدا. tu هتبقى tu pourras أنت سوف تتمكن من inviter Théo à ton anniversaire. سوف تتمكن من أو سوف تقدر على دعوة توماس في عيد ميلادك. أليس طبعا أليس égale elle هتبقى viendra. il avec s طبعا هتبقى ont النهايات هتبقى apporteront leur bagage ce soir. بعد كده nous هتبقى nous prendrons le train pour aller à Alex يعني نحن سوف نأخذ القطار للذهاب إلى اسكندرية. ده كان الفيتور سامبل. طبعا هنا يا حبايبي قلنا الفيتور سامبل l'infinitif plus les terminaisons suivent quelques verbes ما عدا بعض الأفعال. il faut ايه les retenir يعني يجب حفظها. aller هتبقى ir être هتبقى ser avoir هتبقى اور savoir هتبقى sur savoir يعني يعرف. demain nous هتبقى nous serons au club نحن سوف نكون. lire هتبقى lira il lira. طبعا le verbe qui se termine par re on supprime e. ensuite on ajoute les terminaisons يعني الverbe اللي بينتهي بالre بحذف الre بحذف ال وضع النهاية ما عدا verb être و faire. هتبقى être هتبقى ser و faire هتبقى faire. après demain elles resteront هتبقى restaurant à la maison. هتبقى je finirai les examens dans 3 jours. partir هتبقى partira à S. يبقى Ali jouera au ballon
les amis prendre كلمة prendre آخرها RE يبقى نحذف ال E ونضع النهايات هتبقى prendront. vous allez aller قلنا هتبقى ir يبقى هتبقى vous irez au cinéma après demain.